Valame, egameni loyise nebantwana nelomoyeni Thixo ulilungisa wena emini nje Thixo wethu sibulele uphakanyiswa nguwe eminqoleni yethu yajika Nkosi ilanga usenathi silondolozile budeni bemini siwasilondoloza Nkosi sekukubi kukuhle nangalomzuzu ke Thixo wethu silapha Nkosi emanzenzeni silungulomzi wasikwafani eBraklof Thixo wethu naba abantu Nkosi abazondelele impilo zabantu nabazondelele ukuhlala kwabantu Sesizoqhubeka ke neprogram yethu yanamhlanje. Emsuku alikho lide ne lifutshane into yethu yanamhlanje nje kuthi siphake abantu batye bahluthe omunengxaki noba engenanto endlini afumane ipili athi isidlo sakhe salapha emancenceni ahambe ke ngokotya ipilisi zakhe. Into esiyenzayo thina kunceda nabantu wonke umuntu. Isoup kitchen ke ayinamntutheni ufola nje ngokumntu nobedlila ngendlela if une chance yofola uyangena abantwana uyangena azofola ekitchen. Then ngizawucela wethu njengomama omdala umama uDyanto okholapha kuthi ngaphakathi asamkelele indwendwe zethu ezilizibona phambi kwethu ngamalungu weWeekly TV aba balapha namhlanje. Bathathu ke baninzi ngosasilonja babeze ngobuninzi babo siqala isakhulwazi but namhlanje bathathu ndiyacela mama uDyanto usamkelele. Enkosi mama. Ndiphakamisa ukwamkela indwendwe ngokuhloniphekileyo. Indwendwe ezibalulekileyo ngoba ke zinqabile indwendwe ezilohlobo. Ziyafika kwezinye indawo uyive phaa kude le nto kodwa apha kule ndawo sikuyo into ebithanda unqaba. Ndithetha ukuthi ke ndiyambulela ke usakhulwazi ngokuba aqonde yena makakaye nakulo mzi uhlala emancenceni umzodlakadlaka mosi yakubethelwa kude ngabantu kuwa kusondelwa kutshana. Masibulise ke babukeli beWeekly TV apha ecaleni kwami ke ngoku ndime nosisi wesakhulwazi community organization kule initiative yabo intsha yeSoup Kitchen. Lo sisi kunjani? Ndiyaphila bhuti njani wena? Kuhle nakuwe. Ngicela ucacisela ababukeli beWeekly TV ukuba sibekwa yini lapha namhlanje. Namhlanje sineSoup Kitchen eyesakhulwazi. ISoup Kitchen yethu yesibini le iveki yethu yesibini siqhuba every Fridays enyangeni. Okay. Now intoni yena ibangela into bana ngabo umzekelo siniqhele ningabantu abathungayo. So intoni eniyibonileyo ngoku eyanikhuthaza ukuthi maniqale eliphulo le-channel liqalileyo leSoup Kitchen? Ingxaki inye sihlala ezilalini then siye sabona uba abantu abaninzi bayabethakala ingakumbi kwelicala kakuphela inyanga abantu abaninzi baphela bengenanto ezindlini. Sabona ukuthi most yabantu batye treatment sabona ukuthi singancedisa kwelo cala. Okay. Now mhlambe kumuntu obukeleyo pha ongakwazi ukunceda mhlambe ningathi nikhangela uncedo lunjani ukwenzela into bana ngaba isupport le nto iqhubekeke ibheke ngaphambili? Uncedo zolicelayo thina into bangabana abakwaziyo ukufaka isandla. Umuntu angafaka isandla nantoni na acinga ufaka kuyisandla like rice, isuphu, iveg cause ixesha elininzi sityisa iveg nalonto. Okay. So now when it comes to ilanduka iveg ayitshintshe soloko isebenze lapho kokoko. Ivenue yethu ile yelapha emancenceni isizathu yindawo ye-development yalapha elalini so abantu abaninzi bazi le ndawo. So ingaba mhlambe nifumane kanjani ke? Siyafumaneka umuntu osifunayo ufowunela kum uNolibabalo ngenamba phone yam then andifumane ngolo hlobo.
apha ecaleni kwami ke ngoku ndime nomama walapha kwafana eBraglof. Ngolo mama kunjani? Mama tati ndiyaphila khona kunjani kuni? Kuhle ngakuthi mama ungabe uyibona njani le nto iyenzeka apha namhlanje? Lo mcimbi owenzeka apha kweBraglof namhlanje ndibone ingumbono omhle kakhulu ozawunceda abantu abatsha, ozawunceda nabantu abadala. Umzekelo sinabantu abatya i-treatment, sinabantu abangathathi ntweni. Then lo mcimbi we-soup kitchen sobone ungumcimbi omhle kakhulu nokuphakamisa izinga nokuzama ukuqhawula ulwaphulomthetho, because abanye abantwana kulwaphulomthetho omnye eyokwenza ulwaphulomthetho akathathi ntweni kwasendlini, uphela eyokwenza ulwaphulomthetho ngenxa yoba ulambile esiswini. Okay mama, ingaba mhlambi xa ujongile kule 2 weeks yenzekile le, ingaba mhlambi injongo yayo xa ujongile ngokwendlela abantu abaza ngayo ingaba iyafezekiseka? Iyafezekiseka, iyabonakala uba iza sisakude uba ngaba abantu banoqiniseka ukuza nathi sibancedise kwinto sinazo ukwenzela into yobana kuzobakho umahluko kakhulu, because kule 2 weeks sowukhona umahluko. Ngoba kwamanye amakhaya xa ndijongile abanye abantwana kwamanye amakhaya baphuma kungekho nto, but xa esuka apha uyayazi into yobana xa ifika endlini noko ikhona into ekhoyo. Nkosi. Hayi ke babukeli liphela ngolo hlobo ke inqaku lethu lanamhlanje lona ibingikwanelo wakwaMduba kwiSakhulazi Community Organisation eMancengceni eBraglof kwafana. Until next time. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.